Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di amang penasehat, amang tingki tu hami songon pungu dohot bohinta. Mengenai kepengurusan untuk tahun na ro. Jadi songon parjolo nangkin mengenai syarat-syarat untuk kepengurusan ke selanjutnya. Molo songon hami mamereng, na parjolo i ma nangkin na nidok ni Ompung Bebe, berkemampuan. Kemampuan on pe, Ompung, agak ulang do. Adong do kemampuan dalam hal potensi pengetahuan, memimpin, sian sibaen on pe tong do, Ompung, kemampuan. Alani do didokkon, molo dipilih menjadi pengurus tarlumobi na bolon i, songon hita Raja Nabasan na bolon i, ingkon ma parbahulbahul na bolon. Tarlumobi ma pardijabu. Artina ingkon mendukung. Jadi songon na nidok ni Bapak Uda, Ompung Joseph nangkin, ingkon Ompung Lukas ya. Ingkon dohot ma inanta Sorimadia, setiap adong ulaon di hita pungu Raja Basa. Tarlumobi ma ulaon adat, ala sude do angka marga-marga mamereng, tarsongon na torop dibereng, dibereng pengurus na songon na sangap, kemampuan i memang harus. I ma na parjolo. Jadi setuju ma hami kemampuan na i do. Adong ma syarat mengenai apakah turun-temurun, ulala, tong ma nangkin songon na nidok ni Ompung Lukas, mamereng ma hita tu joloan on. Alana ndang sai sude Ompung i, hita na marompu-ompu adong do. Memang songon Ompung Intar di bagasan tingki on memang agak songon na mol do tarida. Sonari songon na harajaon i bereng di Ompu Juara Silaban, songon na ulang do pasu-pasu i. Termasuk Yesus nimmu. Atau songon na ulang do masa Juara Silaban, na potensial. Iya. Wala ya Ompung Intar songon na. Jadi mudah-mudahan Hupadontong 2 tahun yang akan datang, adong potensi-potensi sian Tuan Intar. Mungkin kemampuan ada. Jadi, ndang pola baenonta berurutan. Songon hami berpendapat, tong ma dibereng kemampuan syarat-syarat. I ma na parjolo. Na paduahon, untuk kepengurusan selanjutnya, songon hami mewakili setuju ma Ompu Juara Silaban ma jo na maniop untuk selanjutnya. Mengenai ketua, songon na nidok ni Ompung nangkin, memang pas do, molo Bapak Tua Selati son, tong na boi ma, molo binereng ketua ni punguan i ma, alai anggo ketua untuk pesta i, Bapak Tua. Atau lain. Pakai kayu. Ala godang do kan, angka murah marah. Pakai atu kan. Jadi, molo lah. Ompu, apa, Bapak Tua Selati ma ketua. Raja Nabasan. DKI sekarang, DKI istri. Tahu. Iba do songon pendapat sian hami. Mauliate ma, adong dope mungkin tambahan sian Martin. Adong dope. Ima jo. Buat, ima jo sian hami. Mauliate ma. Ibu mata.